Ni xeweta vamakwerhu hinkwavo hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kriste. Khensa Xikwembu lexi nga hi hlayisa ku vona nkarhi lowu wa madyambu. I nkarhi wa ku va hi ta kuma rito ra Xikwembu. Kombela Hosi leyi nga na matimba yi swi kota ku va hi pfuna na ku va hi yimela hi ka swilo hinkwaswo. Ha swi tiva leswaku rito ra Xikwembu hi lona leyi fambisaka henhla ka swilo hinkwaswo. Tanihi nkarhi wa madyambu a hi lavela ku va hi kateka. So Hosi ya ntama yi swi koti ku va yi pfuna ehenhla ka swilo hinkwaswo. So hi nge se na hlaya rito ra Xikwembu hi ta siya nkarhi wa ku va hi kota ku va hi ya khongela ku va Hosi ya matimba hinkwawo yi swi kota ku va hi pfuna na ku va hi yimela ehenhla ka swilo hinkwaswo. Tani hi ta rhamba n'wini wa matimba hinkwawo a ku va a hi yimela ehenhla ka makungu hinkwawo. Xikwembu xi katekisa. Hosi ya ku kwetsima, Xikwembu xa matimba hinkwawo, Hosi ya ku tshembeka ehenhla ka swilo hinkwaswo. Tatana, rito ra wena ri lava ku na vito rimbe leri nga nyikiwa matimba, leri nga na vuswikoti ehansi ka dyambu, ehandle ka vito ra wena. Xikwembu, na khongela hi vito ra matimba ya Hosi Yesu, rhamba vukona bya wena. A ku va rito ra wena Xikwembu ri kuma vundhawu emiseni ka hinkwalaho Hosi ya tilo nga ta ri twa. Pfuni Hosi ya tintswalo nkarhi wa madyambu, ku rhandza ka wena ku endleke. A ri la makungu hinkwako, ku rhandza ku navela loko biha. Teka ndhawu Hosi ya ku kwetsima, u tshembekile, u na matimba na vuswikoti ehenhla ka swilo hinkwaswo. Moya lowo kwetsima wu teke ndhawu hi vito ra Hosi Yesu Kriste. Amen. Hi khensile Xikwembu xa ntamu xi kota ku va xi hi pfuna. Hi pfumela ku va hi nkarhinyana wutsongo hi navela ku va hi amukela rito ra Xikwembu, a Hosi ya ntamu yi swi kota ku va yi hi pfuna na ku va yi hi katekisa ehenhla ka swilo hinkwaswo. Tanihi hi nga danga nkarhi hi navela ku ya dyondza rito ra Xikwembu haleni ebukwini ya Mateus, eka buku ya Mateus 6 versículo ya 31. Xikwembu xi hi katekisa. Rito ra Hosi ri hlayeka hi ndlela leyi eka vhesi ya 31: Hikwalaho ke mi nga vileri hileswaku hi ta dya yini, kumbe hi ta nwa yini, kumbe hi ta ambala yini, hikuva swilo leswo hinkwaswo hi leswi laviwaka hi vamatiko, kambe Tata wa n'wina wa le tilweni u tiva leswaku ma swi pfumala leswo hinkwaswo. Kambe rhanga, rhangani mi tilavela ku fuma ka Xikwembu ni ku lulama ka xona, kutani leswo hinkwaswo mi ta engeteriwa swona. 34. Hikwalaho ke, mi nga tshuki mi kanakana hi swa mundzuku, hikuva mundzuku wu ta tikarhatela swa wona. Eku karhateka ka siku rin'wana ni rin'wana ku ringene rona. Xikwembu xi hi katekisa na ku va xi yisa mahlweni. Hi ta hlaya nakambe eka Lucas dash, Lucas dash, Lucas 10, versículo 38, a Hosi yi katekisa. Yi hleka ndlela leyi. Kakuloko va famba, a nghena mutini, kutani wansati loyi vuriwaka Marta a n'wi amukela endlwini ya yena. A ri ni makwavo loyi a nge Mariya, loyi a nga va tshama emilengeni ya Yesu, a yingisa rito ra yena. Kambe Marta a a khomiwile ngopfu hi mintirho leyo tala, kutani a ta ka Yesu a ku, Hosi, a ku, Hosi, xana a hi nchumu ka wena loko makwerhu a ndzi tshika ndzi tirha ndzi ri swanga? A ku n'wi byeri leswaku a ndzi n'wi a n'wi byeli leswaku a ndzi pfuna xana? Kambe Yesu a n'wi hlamula a ku ka yena, Marta, Marta, U vilela u tikarhata hi swilo leswo tala, kasi swilo xin'we ntsena lexi pfumariwaka. Kutani Mariya u tilavele ku averiwa loko saseka loku nga ta ka a nga tekeriwi. Xikwembu xi hi katekisa, a Hosi ya ntamu yi swi kota ku va yi pfuna na ku va yi yisa mahlweni ehenhla ka swilo hinkwaswo. Kutani hi ta dyondza hi ku hetelela loko Hosi yi pfumelela eka Isaías 40. Isaías 40, versículo 6. Hosi ya ntamu swi kota ku va yi pfuna. Isaías 40, versículo 6. A Hosi yi katekisa. Leri i rito ra Xikwembu. Kombela Hosi na matimba hinkwawo swi kota ku va yi pfuna ehenhla ka swilo hinkwaswo. Isaías 40, versículo 6. Rito ra Hosi hleka hi ndlela leyi. Rito ri tile, huwelela, kutani ku hlawuriwa. Ku hlamuriwa va ku, Ndzi ta huwelela ndzi yini? Kumbe ndzi ta huwelela yini? Nyama yin'wana ni yin'wana yi fana ni byanyi. Nyama yin'wana ni yin'wana yi fana ni byanyi, ni ku saseka ka byona ku fana ni xiluva xa nhova. 7 Byanyi bya nhova bya oma, ni xiluva xa vuna, loko moya wa Yehovha u hungela ehenhla ka xona, kunene vanhu va fana na byanyi. Byanyi bya oma, xiluva xa vuna, kambe rito ra Xikwembu xa hina ri tshama hi laha ku nga heriki. Halleluya! Xikomba xi hi katekiseni na ku va xi yisa mahlweni ehenhla ka swilo hinkwaswo. Kutani leri i rito ra Xikwembu lele hi madyambu ya ku fana la hi navela ku va hi pfunana hi lona, hikuva hi lona yi nga swakudya swa hina. Loko yingisa rito ra Xikwembu nakambe ka Mateus, loko Hosi Yesu a li karhi a sungula ntirho kumbe ministeri ya yena, leli rito ra Xikwembu, Sathana a mu ringile hi tindlela to tala ngopfu swinene, kambe a n'wi komba leswi ngo a fanele ku va hundzisa a ribye leyi endla vuswa. So a ku munhu a nga ka nga hanyi hi vuswa ntsena, kambe a ta hanya hi marito hinkwawo lama humaka enon'wini wa Xikwembu. So laha hi nga hlaya kona rito ra Xikwembu leri, hi nga tshuki hi kanakana hi swa ku hanya, hi nga tshuki hi karhateka hikuva hi ta dya yini kumbe hi ta yambala yini, hikusa rito ra Xikwembu leri swilo swa ku fana swoswoleswo vamatiko hi leswi va swi vilelaka ngopfu, hi leswi va tikarhatelaka swona ngopfu, hi leswi va kota ku tshika hinkwaswo kutani va landza swona. So rito ra Xikwembu leri, hi nga kanakani hi swa ku hanya, hi nga kanakani hikuva hi ta ambala yini kumbe hi ta dya yini kumbe hi ta nwa yini, hikusa swilo hinkwaswo leswo hi leswi lavaka hi vamatiko. Kambe rito ra Xikwembu leri, a hi rhangeni ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani leswo tala swi ta landzela. Hikuva eka hina leswi nga na xipfuno i ku va ku sungula hi rhangisa mfumo wa Xikwembu mahlweni, kutani leswo tala swi ta landzela. Hikusa rito ra Xikwembu swi pfuna yini ku va munhu a fuwa misava hinkwayo, a ra na swilo hinkwaswo emisaveni, kambe a lahlekeriwa hi hika la yena? Hikusa hi leswi va misava ti karhatelaka swona, a ku va va xengiwa hi swiphatiphati swa misava, va endla swilo hinkwaswo swi lavaka. Kambe rito ra Xikwembu leri, rhanga hi mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani hinkwaswo leswi hi tikarhatelaka swona swi ta landzela. Rito ra Xikwembu leri, Xikwembu xa swi tiva leswi ngo mina na wena ha swi pfumala, kambe mhaka leyi Xikwembu xi yi lavaka i ku va hina hi rhanga hi ku lava mfumo wa xona Xikwembu, kutani swilo hinkwaswo leswi hi swi pfumalaka Xikwembu xi ta hi nyika swona. Leri ra Xikwembu siku rin'wana na rin'wanyani li tikarhatela, li ringene a ku va li heta hinkwaswo ri nga le ka siku ra ku fana lolelo, hikusa Xikwembu hi xona lexi nga xa mundzuku, hi xona xi tivaka leswi nga ta humelela ka mundzuku. Hikwalaho mundzuku un'wana na un'wana u ta tikarhatela swa wona, kambe makungu ya hina i ku va hi rhangisa a mfumo wa Xikwembu na ku lava ka xona, kutani swilo hinkwaswo swi ta landzela. Bibele yi ri swi pfuna yini ku va munhu a rhangisa mintirho ya yena, a rhangisa swilo hinkwaswo leswi a nga na swona, a rhangisa a timali ta yena, a rhangisa ku yambala? Vanhu vo tala va tidzuna hi leswi va nga na swona, vanhu vo tala va tidzuna hi leswi va nga dyondzekisa xiswona, leswi va tirhisaka xiswona, kambe rito ra Xikwembu leri, rhanga hi ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani leswo tala swi ta landzela. Xikwembu xa swi tiva leswaku swilo hinkwaswo leswo ha swi pfumala, kutani ku va hi swi pfumala, loko hina hi rhangisa Xikwembu mahlweni, Xikwembu hi xona xi nga ta hi nyikaka leswi hi swi vilelaka. Hikwalaho Hosi yi nga hlaya leswi ngo hi ta hanya swa nyuku, kambe ku va hi hanya swa nyuku a hi mhaka ya ku va hi rivala Xikwembu, a hi mhaka ku va hi khohlwa Xikwembu, hi mhaka ku va ni le ku dyondzeni, hi mhaka ku va ni le ku tirheni, hi mhaka ku va ni endla swo karhi. Rito ra Xikwembu leri, rhanga hi ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani leswo tala swi ta landzela. Loko hi dyondza eka Luka hi rito ra Xikwembu, siku rin'wana wansati a vuriwaka Mariya na Marta va yile va endzeriwile hi Hosi, kutani loko va hlangana na yona Hosi, leswi nga endla hikuva Marta na Mariya, Bibele leyi a yi ri vamakwavo, loko Hosi yi endza emutini wa vona, Marta a ve preocupado hi swilo swa misava, a ve preocupado hi leswi a nga nyikaka Hosi swa nyama. Kambe rito ra Xikwembu leri, Mariya a preocupação la yena i ve ku tshama milengeni ya Hosi Yesu Kriste, a ku va a yingisa marito ya Hosi. Hikwalaho a nga khunguvanyeki endzhaku a ya ka Hosi a ku, Hosi, xana eka wena a hi nchumu ku va makwerhu a tshama ni tirha ni ri noxe na? A ni kombela leswaku u n'wi byela ku va a ta ta ni pfuna. Kutani Hosi Yesu a ku, Marta, Marta, twisisa marito lawa, leswi Mariya a tilaveleke swona. A nga ka nga tekeriwi hi munhu, kambe twisisa leswaku leswi wena u tikarhataka hikwalaho ka swona swi ta tekiwa swilo hinkwaswo swi gama kwala misaveni. U tikarhatela ntsena swilo swa misava. Hikwalaho vanhu siku na nhlikanhi vanhu a va etleli, va endla hinkwaswo leswi va swi kotaka, matimba hinkwawo ya vona ma hela eka swilo swa nyama. So Rito ra Xikwembu leri swilo hinkwaswo leswi tirhiwaka enyameni swi sala laha misaveni, kambe loyi a khomaka marito ya mina Xikwembu, loyi a khomaka marito ya mina Hosi, leri a tshama hi laha ku nga herikiki. Hikwalaho hi nga dyondza ka Isayiya, a ngo byanyi bya oma na xiluva xa vona loko xi twa mumu, swi tano na nyama hinkwayo leyi vanhu va tikarhataka ku yi sasekisa, swi tano na nyama hinkwayo leyi karhatekaka hi ku endla hinkwako, kambe ku nga ri hi ku tlakusa Xikwembu, ku nga ri hi ku lava mfumo wa Xikwembu. Leri ra Xikwembu, nyama hinkwayo ya mbomba ya lova ku kotisa byanyi leri omaka. Mhaka ya nkoka i ku va hi khoma Rito ra Xikwembu, leri i nga vutomi, leri na loko nyama leyi hi tikarhatelaka yona, nyama leyi hi tshikaka Xikwembu mhaka yona yi mbomba, siku rin'wana hi ta va na ku hlayiseka emahlweni ya Hosi Xikwembu xa matimba hinkwawo. Marta, Marta, u tikarhatela yini hi swilo leswi hundzaka? U xavela yini swilo leswi nga ta ka swi nga ku pfuni nchumu ke? Tamela Rito ra Xikwembu, khoma Rito ra Xikwembu, rhangisa Mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani leswo tala swi ta landzela. I mhaka ya nkoka, i mhaka ya risima. Hi languta hinkwavo lava nga khoma Rito ra Xikwembu, va Hosi yi kote ku va yimela ehenhla ka swilo hinkwaswo. Na loko hi hlangana na ma-problem, hi hlangana timhaka na swilo hinkwaswo swi hlanganaka na swona, leri Rito ra Xikwembu. Loko hi khoma Rito ra Xikwembu hi ta hlayiseka ehenhla ka swilo hinkwaswo. Hi languta hi vona wanuna Davhida loko a hlangana xihontlovila, mhaka yena a ku nga ri ku chava, a vona swilo hinkwaswo swi nga ri kona, a vona xihotlo lexi nga xiswona, kambe makungu ya yena ku va a khomile Rito ra Xikwembu, a khomile mfumo wa Xikwembu. I hikwalaho a nga zanga va na ku chava, hi mhaka ku va a tiyimiserile hikwalaho ka ku tshemba Xikwembu. Rito ra Xikwembu ngo tshikela Jehovha endlela ya wena u n'wi tshemba, kutani yena a ta tirha. Rhanga hi ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lava ka xona, kutani leswo tala swi ta landzela. Swilo hinkwaswo leswi hi xingaka la misaveni, Bibele yi swi gama la misaveni, swi sala misaveni. A hi pfuneki nchumu loko hina hi hanya hi ku titsakisa hi swa misava, hikusa Bibele leyi hinkwavo lava hanyaka ku titsakela hi swa misava va file hambiloko va ha va famba. Mhaka ya nkoka i ku va hi khoma Rito ra Xikwembu. Mariya a tihlawulele ku va a yingisa marito ya Hosi Yesu Kriste, hikuva Hosi i te, Munhu a nga ka a nga hanyi hi vuswa ntsena, kambe a ta hanya hi marito hinkwawo lama humaka enon'wini wa Xikwembu. Munhu a ta hanya hi marito lawa ma humaka enon'wini wa Xikwembu, hikuva hi wona ma nga na vutomi lebyi nga heriki. Hi yena Hosi Yesu a nga na vuswa bya vutomi, a ku va vanhu va hlayiseka. So swilo hinkwaswo leswi nga kona emisaveni, Bibele yi swa hundza. Hi nga ve preocupado hi leswi vamatiko va nga preocupado hi swona, kambe mhaka ya hina, Rito ra Xikwembu leri, a hi rhangeni hi ku lava Mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani leswo tala swi ta landzela. Hikuva Hosi ya swi tiva leswaku ha swi pfumala, ya swi tiva leswaku a hi na swona, kambe makungu lawa Xikwembu xi ma lavaka i ku va hina hi rhangisa Mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona eka swilo hinkwaswo swi nga hlanganaka na swona. Rhanga hi ku lava Mfumo wa Xikwembu. Swi pfuna yini ku va munhu a heta nkarhi ku va a dyondzisa n'wana a ku ni nga ka ni nga gandzeli Xikwembu, ni nga ka ni nga endli Xikwembu xi lavaka hi mhaka ku va a na nchumu? Makungu ya mina ku va ni dyondzisa n'wana wa mina a ku koha a va ha dokodela kumbe a endla swo karhi. Makungu ya mina ku va ni rimi, makungu ya mina ku va ni tirha, makungu ya mina ku va ni endla swo karhi. So Rito ra Xikwembu leri Hinkwaswo swi kota nyama leyi bolaka, swi kota a byanyi leri omaka loko ri laha misaveni, kambe rito ra Xikwembu ri nga ka ri nga hundzi na siku na rin'we. So hinkwavo lava khomaka rito ra Xikwembu va khomi vutomi, va khomi ku hlayiseka. Mhaka ya vona a va chavi nchumu, xin'wana na xin'wana xi nga humelelaka endzeni ka vutomi bya vona va tiyile, hikuva va na n'winyi wa matimba hinkwawo, va na va nga na vuswikoti, va na va nga na ku hlula ehenhla ka swilo hinkwaswo. Hi nga languta ku va hinkwaswo swi nga humelela eka vatirhi va Xikwembu lava nga khoma rito ra Xikwembu. Bibele leyi i va hlule hambiloko swi tika, hambiloko swi nonon'hwa, va hlulile henhla ka swilo hinkwaswo, hikuva i vanhu lava nga khoma, va nga rhangisa mfumo wa Xikwembu emahlweni. Rhanga hi ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani hinkwaswo swi ta landzela. Hosi ya ntama ya Xikwembu ku va hi pfuna na ku va hi yisa mahlweni. Marta, Marta, leswi swi hlawulaka swi gama laha misaveni, mapreparasayo hinkwawo lawa nga na wona, swilo hinkwaswo swi endlaka hi swona eka nkarhi wa swona, kambe rito ra Xikwembu li phambeni. Mariya, leswi a nga tihlawulela swona, A nga kalanga a tekeriwe hi munhu. Swilo swa wena va teka, hinkwaswo swa hela laha misaveni, kambe Rito ra Xikwembu leri leswi Mariya a nga tihlawulela swona, A nga kala a nga tekeriwi hi munhu. Hi kona ni ngo rhanga hi ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani hinkwaswo swi ta hi landzela, hikuva swilo hinkwaswo swi nga kona la misaveni swi ni nkarhi wa swona swa hundza. So i nkateko lava teka ku tshemba ka vona va ku veka mahlweni ya Xikwembu, hikusa Rito ra Xikwembu leri va fana na nsinya lowu nga kusuhi na nambu lowu nga na xihundla xa mati, lowu hambiloko ku ri na dyandza swilo swi tika. Bibele yi ri nsinya lowu a wu tshiki ku veka mihandzu, mhaka ya ku va a xihundla u na mfumo wa Xikwembu ekusuhani, a xihundla u na Xikwembu, u na mati ekusuhani lama representanaka Xikwembu. So hinkwavo lava tshembaka, hinkwavo va kholwaka mahlweni ya Xikwembu, hinkwavo lava teka ku tshemba ka vona va ku veka mahlweni ya Xikwembu, Bibele leyi va hlayiseka. Kambe Rito ra Xikwembu leri a ni khombo munhu loyi a titshembelaka munhu-kulobye, loyi a tekaka ku tshemba ka yena a ku veka ka munhu un'wana, hi nga va n'wana, hi nga va bava, hi nga va mamani, hi nga va xaka lihi na lihi, hi nga va munhu loyi a ku pfunaka. Bibele leyi u ni khombo loko u teka ku tshemba ka wena u ku veka ka munhu-kulobye, hikuva munhu a na ngati na nyama, munhu wa hundza, a nga tshama va kona la misaveni. Kambe lava tshembaka Xikwembu, xin'wana na xin'wana lexi nga humelela endzeni ka vutomi bya vona, va swi tiva leswi ngo Muendli wa swilo hinkwaswo i Hosi Xikwembu. Va swi tiva leswi ngo hinkwaswo swi nga humelela, kambe va na N'winyi wa vutomi, va na N'winyi wa ku hlayiseka, va na loyi a nga na matimba ya ku dlaya a hika. Hikuva Sathana, Bibele loyi o xanisa nyama ntsena, kambe loyi a nga na matimba ya ku teka hika ri hoxa tiheleni i Hosi Xikwembu, loko hina hi nga landzi a rito ra Xikwembu. So hi ndlela leyi Mariya a hlawule Rito ra Xikwembu, a hlawule ku va a khoma Rito ra Xikwembu, a tshama milengeni ya Hosi Yesu Kriste, a nga ri na mhaka na ndlala ya Hosi, kambe mhaka ya yena yi ri ku va a ri ni ndlala, a ri ni torha la ku lava ku twisisa ku rhandza ka Hosi, la ku lava ku rhangisa Mfumo wa Xikwembu. A swi tiva loko swo tala a ta dya kambe a ri ntlhati wa ndlala, kambe Hosi Yesu a ri loyi a dyaka swakudya swa mina, kumbe loyi a dyaka vuswa ni n'wi nyikaka lona, a nga ka nga ha twi ndlala na siku na rin'we. Loyi a nwaka a mati la ni nyikaka wona, a nga ka nga ha twi torha na siku na rin'we. Hikuva rito ra mina i swakudya hakunene, kutani rito ra mina i mati ya ku va ma dlaya torha. Hikwalaho ngo hinkwaswo leswi wena Marta u tikarhatelaka swona, a mapreparação hinkwawo, ku tilunghisela hinkwako swi sala laha misaveni. Rhangisa Mfumo wa Xikwembu mahlweni, kutani swo tala swi ta landzela. Hikuva swilo hinkwaswo leswi nga kwala misaveni, Bibele yi ri vamatiko va tikarhata ngopfu hi swona, va swi lava ngopfu, a va na mhaka na ku gandzela Xikwembu. Loko u gandzela Xikwembu va kuma u karhi u ya mahlweni na Rito ra Xikwembu, va ku nyika mavito, va endla hinkwaswo va swi lavaka. Kambe wena languta Xikwembu, hikuva hi xona xi nga na vutomi, hi xona xi ku hlayisaka ehenhla ka swilo hinkwaswo. Hi languta wanuna Daniyele, hi languta wanuna Josefa, hi languta hinkwavo lava nga tiyisa endzeni ka Rito ra Xikwembu. Na loko va hlangana na swikarhato, a va nga ri na mhaka hikuva a va rhangisa a Mfumo wa Xikwembu, a va rhangisa a Rito ra Xikwembu. Xikwembu lexi khongelaka a xi nge hi tshiki, hikuva hi xona xi nga na vutomi, hi xona ribye ra hina ehenhla ka swilo hinkwaswo. Swilo hinkwaswo swa hundza. Hikwalaho Bibele yi ngo loko ha ha ri ni nkarhi, a hi khongeleni Xikwembu. Loko ha ha ri ni nkarhi, a hi laveni Xikwembu. Loko ha ha ri ni nkarhi, a hi endleni hi matimba hinkwawo a ku va hi khoma Mfumo wa Xikwembu ku sungula, hikuva swilo hinkwaswo hi nga ka swona laha misaveni swa hundza, swi na nkarhi wa swona ku va swi helela laha misaveni. So loko hi na nkarhi, Bibele leyi, tsundzuka Hosi Xikwembu loko wa ha ri ni nkarhi, tsundzuka Hosi Xikwembu loko wa ha fambafamba, tsundzuka Hosi Xikwembu loko wa ha ri kona emisaveni, u swi tiva leswi ngo swilo hinkwaswo ta va na nkarhi lowu nga ta ka wu nga ha tsakisiwi hi nchumu leswi nga kona. Nkarhi wun'wana a wu tsakisiwa hi swa ku yingisela, a wu tsakisiwa hi swa ku swi a wu tsakisiwa hi swakudya, a wu tsakisiwa hi swihi na swihi. Bibele yi wa ta nkarhi lowu na xin'we xi nga kona laha misaveni xi nga ta ka xi nga ku tsakisi. Kambe lava hanyaka Rito ra Xikwembu va ta va ndzeni ka ntsako, hikuva va na N'winyi wa matimba hinkwawo, va na loyi a nga na vuswikoti, va na loyi a tisaka ntsako. Namuntlha vanhu va tsaka hi marhavi, va tsaka hi televhizani, va tsaka hi swin'wana na swin'wana swi fana na swona. Kambe lava hanyaka Rito ra Xikwembu va tsaka hi ku twa Rito ra Xikwembu, va swi tiva leswi ngo munhu a nga hanyi hi vuswa ntsena, kambe a hanya hi marito lama humaka non'wini wa Xikwembu. Ndzeni ka makhombo, ndzeni ka swikarhato hinkwaswo hlangana na swona, Va chaveleleka loko va hlangana na Rito ra Xikwembu. Va tiya loko va hlangana na Rito ra Xikwembu, hikuva Rito ra Xikwembu hi lona ri nga vutomi, hi lona ri nga ku hlayiseka ehenhla ka swilo hinkwaswo. Hikwalaho Hosi Yesu a nge te, Marta, Marta, xana u tikarhatela yini hi swilo leswi gamaka ke? Preocupação la wena ku lunghisa swakudya, hi lava ku lunghisa nyama, ku lunghisa swilo hinkwaswo, a ko amukela Hosi. Kambe swi tivi swa ku ta lunghisela leswi nyamuntlha Hi ta dya hi tsaka swa nkarhinyana, swi ta hela. Kambe Marta yamukela ntsako lowu kalaka wu nga heleki. Yamukela ntsako lowu taka hi le henhla, lowu Mariya a wu amukelaka. A ku va tshama milengeni ya mina, Hosi a twa rito. ra mina, hikuva hi loyi nga na vutomi. Loko va teka swilo hinkwaswo swi nga laha misaveni, loko nyama ya laha misaveni yi gama, kutani Mariya hi kala yi na ndhawu ya ku va hlayiseka ekaya tilweni. Marta, Marta, swilo leswi hinkwaswo swi karhatalaka swona swi gama laha misaveni. Twisisa, hinkwaswo leswi u ti karhataka hi swona u nga ri na mhaka na Xikwembu swi gama laha misaveni. Nakambe un'wana na un'wana loyi a ti karhataka hi swilo swa misava a nga ha yi hi ku ya leswi Rito ra Xikwembu lavaka swona. Bibele yi swilo hinkwaswo swa laha misaveni swi gama misaveni, kambe vanhu lava hanyaka Rito ra Xikwembu na loko va file, miri lowu a nga ha ti karhatela wona na swilo hinkwaswo swi gama laha misaveni, kambe Rito ra Xikwembu ri kota ku va la mahlweni. So hosi ya ntamu a yi swi koti ku va yi pfuna na ku va yisa mahlweni ehenhla ka swilo hinkwaswo. Rito ra Xikwembu hi lona li nga la nkoka, hi lona nga la vutomi eka hina hinkwenu. Rhanga hi ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka xona, kutani swo tala swi ta engeteriwa. Mariya a hlawule Rito ra Xikwembu hikuva a swi tiva leswi ngo a ta dya swakudya a ta twa ndlala, kutani a ta phuza mati a ta tlhela va na torha. Kambe Mariya a hlawule ku va na Hosi Yesu Kriste. A ku va twa marito ya Hosi Yesu, hikuva hi wona nga ya vutomi, hi wona nga ya ku hlayiseka ehenhla ka swilo hinkwaswo. Mfumo wa Xikwembu wu phambeni ka swilo hinkwaswo, hikuva hinkwaswo ti karhatela ka swona swi gama kwala misaveni. So Hosi ya ntamu a yi swi koti ku va yi pfuna na ku va yi yisa mahlweni, a ku va yi rhanga hi Mfumo wa Xikwembu na ku hlayiseka ka wona, a ku va Hosi ya ntamu yi kota ku va yi pfuna ehenhla ka makungu hinkwawo. Xikwembu a xi yi katekiseni, a xi yisi mahlweni ehenhla ka makungu hinkwawo. Khensa Hosi. Amen. A hi khongeleni. N'winyi wa matimba hinkwawo, rhandza ku khensa, tlangela tintswalo ta wena, khensa vukulukumba bya wena henhla ka swilo hinkwaswo, khensa rito lelo hosi ya tilo hi tsundzuxaka hi nkarhi wa madyambu. A ku va hosi yi rhanga hi mfumo wa wena na ku lulama ka wena, hikuva hinkwaswo swi ta landzela. Rito ra wena nakambe ri le byanyi bya oma, swi xitani na nyama ya hundza misaveni leyi, kambe lava tshembaka wena va tshama hi la ku herikiki. Rito ra wena Xikwembu a ri kuma ndhawu. Khongela vamakwerhu hinkwavo, khongela na hinkwavo nga twaka rito leri. Xikwembu, ku rhandza ka wena ku endleke. Navela hosi ya tintswalo ku hlayisa rito ra wena, a ku va yi hanya hi lona. Kusa rito ra wena hosi yi te munhu a nga ka nga hanyi hi vuswa ntsena, kambe a ta hanya hi marito hinkwawo ma humaka non'wini wa wena. Xikwembu yi pfuni, yi yimeli rhangeni. Kombela hinkwaswo hi vito ra Hosi Yesu Kriste.